Seorang pria berinisial AN 38 tahun tega menikam kakak iparnya sendiri hingga 20 kali tusukan pada Senin 22 Maret 2021 sekira pukul 7.45 waktu Indonesia Tengah. Kejadian terjadi di rumahnya di Jalan Iskandar Muda, Gang Mahoni RT 30, Kelurahan Nunukan Barat, Kabupaten Nunukan. Diinformasikan bahwa korban berinisial SY merupakan kakak ipar tersangka yang berprofesi sebagai pegawai ASN. Dilansir tribunkaltara.com, Kapolsek Nunukan Ibtu Randia Saktika memberikan penjelasan atas kasus tersebut. Peristiwa berawal ketika korban bersiap untuk pergi ke kantor. Sekitar pukul 7.45 waktu Indonesia Tengah, SY dikabarkan ingin membuka kamar tersangka, namun tersangka tak mengizinkannya. Hal tersebut membuat AN tersinggung dengan sikap SY yang ingin masuk ke dalam kamarnya. Lantaran hal itu, AN pun langsung ke dapur untuk mengambil sebilah pisau. Dengan pisau yang dibawanya, pelaku pun menuju ke kamar korban dan melancarkan aksinya. Ia melakukan penusukan sebanyak 20 kali kepada korbannya hingga korban tersungkur di kasur. Korban yang mengalami penusukan akhirnya dibawa ke RSUD Nunukan untuk dilakukan perawatan. Selain itu, pelaku dikabarkan juga mengalami 3 kali tusukan yang dilakukannya sendiri. Pihak RSUD Nunukan, Dr. Hardin, pada Selasa 23 Maret 2021 mengabarkan kondisi tersangka. Ia menyebut bahwa tersangka sempat ingin bunuh diri dengan menusuk perutnya sendiri. Pelaku menusuk perutnya sebanyak 2 kali dan 1 tusukan di bagian kelingking. Berdasarkan keterangan yang diperoleh, setiap pengamuk AN memiliki kebiasaan mengkonsumsi obat batuk hingga 3 bungkus sekaligus. Hardin menyebut bahwa di dalam obat terdapat kandungan zat yang jika dikonsumsi secara berlebih bisa mengakibatkan gangguan jiwa. Saat ini, polisi dikabarkan tengah melakukan pemeriksaan terkait motif pelaku melakukan aksi. Selain itu, polisi juga mengamankan beberapa barang bukti, yakni diduga seperangkat alat hisap sabu, obat batuk, dan sebilah pisau. Demikianlah informasi dari Tribun News Update. Nantikan informasi terbaru lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.